alofa o Talafoa Radio Samoa mole nei fo i aso lulu. Tala to mua o le tai ao. Tolu tesi ma le fitu le malo se lo mafu e na lulu i nai kala i estete le vaveao ana le la. A fol sifulu lua le ana whaalongo i nai, ma e lata i le valu wafe tangata kala i estete na ripotia i lunga o le Geonet. O le to tele fa apia e le malosi, a o nisi kala i estete ma le to tolu mai le North Island na ripotia le malosi ma ua wha matala i nei se tasi. Tusa matala le Herod e malosi atu nei lo le tolu tesi ma le fitu, ai mai le official tinei mu le ini vala au na wha au ane. E ui wato e whanga i lunga le whaonga o le swawaya au kilani, e lo i eise fuafuanga le pūlenga i toe vave whaia nisi sa i masina o i luma. O le amatanga o le vai aso tālu ai, le ana toe whaatangai o na whaonga le swawai i whafo whale o ainga i la lo tu unga māma. Ma i whaamaumaunga, mai le wora kea tolu se fulu miliona lita i le aso, le whaonga au kilani lea o iai nei tālu o na toe iei le whaatangana. Mai a Mark Bourne o le wora kea i tala le teo New Zealand, o se maualunga i le whaate i ai, ma o lo o le lei le whaonga pau o lea, e ono iei le popolenga pe a alu pea i lunga. Sa wai ma le whautuanga mai le pūlenga, a o toi tatala i le whaonga o le suawai mo fe au mga luenga i whafo mauta, e ao lava o na whaonga tatau. O le whaatangana o iei nei, o lo mawhai o na whaonga whanga a o iei le trigger nozzle, pe ta e o lo tu mautapu i le whaonga i no irrigation systems po sprinklers i whale o ainga. Ua whaopopo leo ngā leo i le mola le Westfield i St. Luke's i Aukilani i le vai aso nei. O le whaatupula ia o so whainga tau whaamata ua tupulanga i lea mall o tangata whaasua a wā, whaapea malenga o ia o ta avale a tangata whai whaatau i le kāpaka. Ua tonu ai le ofisa le whaatu o la lātou gazebo, ma whaopopo le whai numero le au whai ngā luenga awa lava le saunga le mua tangata lautele a o pisi whaataunga le kirisimasi. Po la songa fua mo lia mai e leo tupulanga to ono mai le Morningside train station. Ona o le ngau i o mea tō tino tupulanga whewa i le mall. Mai ripoti na whaonga ina i lato nei se la au malo se tau whaamta wai e na a fia. O le to ono nei o tu ina atu i le Youth Aid, ma o toi whaafo i mea tō tino na o lato ngau ia. Ese mai talavou, o la sofo e nafi ave esea mai e leo ta mai to o lua whaasua ava mai lea no fuanga. Fautua ina fo ile malu le atunuu, loka le leita avale matautua na awane i tuua mea tō tino anangatai tutono te avale pe a ngai mō whaataunga. Ua tau fia mamolia mai e leo ta mai to o tolo se tasi o kengi i tuua ingola au malosi na whaapapa ngai le tamaita i leo i Northland. O le masino o ki topa le whaapia na whaata i ai le tamaita i leo i na ua o so whaalavane se tasi o ta avale matau fiai. Muli ane feo sofi i whawholi e to olua, ma oso whaia loa e ale le whaonga ina o penga malolosi. Ai ele i whaiele nei oso whainga, o lo tua ia fo i lato nei le ave wha malosi o se tamale ana toi tuu lava i tu o le keli o lana ia lava ta avale. O i lato ua mo lia o sui uma le kengi le Rebels, ma e ese uma no fuanga i Bay of Plenty ma Waikato na maua mai ai. O le tama fasu valu tau sanga i tu la i luma le whamsinonga whai tu malo i Hamilton i le so. O le isi luas fulwono tau sanga i tūla i whamsinonga whai tū malo i toko roa i le so lava. Ma le li tolu sulvalu tau sanga na amata tūla i whamsinonga whai tū malo i manukawa na nafi i mō lianga i lefe so ta i malemata upule nei, ma asa taimio i luma wha atu avala awai i manukau lava. Tūlanga i whaafta iai, e le ia a fia le soi fua le tamaita i leo na o so whai whaapea ai ma le tamana ave wha malosi e i la tau ua mō lia. Tala muli o le tai au, a mata atua tai au na tāpunia malaiwa a lele mawhai toto o fiti mo whainga malanga uma. O se whai unga wa tāpunia le tu mawai, ai se i toe ilo wha ngā solonga uma lo wha anofo e se i tangata whi malanga a ia ngā i atu i totono le atunu. Ai mai se lava, i le toe wha alongo atu fo i le isi ngalu fōua le kōwiti wa maua i le United Kingdom. O le osilia ma le whaasa fulu atunuu, wa le toe talia ina tangata malanga mai Peritania. Ona o le toe sau o le wha mai le wha apia e vave tele lona pepesi. O tā penanga fo inei a fiti o lo wha anofo e sea wha apito ai pāse se uma, mai le UK e taunu atu i le atunuu ai le i tāpuni a tai au. Wha ato e tatala malai wa ale lo fiti i le aso ngafua o le vai aso o iluma. Tala nao le nei tai au manuia le nei aso.